Arunachalor Changlang jelar Miao subdivision-ottun 30 kilometer durot obo Diban, Changmar bego last adaman. Bijoynagar 140 kilometer degongor ei jaganottun. Empan laut pa jai 7-8 kilometer gelei. Ei Empanottun dingangan par ole Pukkulodi gelei balokkani Changma adam. Poile udilunggoi Komolapuri adamanot. Sero hitteni suguri bagan, suguri bagan bhorpur guri pellon. Iyeni ei 10-15 bojor ageyo jar tarum elo. Changmaune jar habi, gaj habi, duo guri guri bek bagane bagijai ekkere jala bor gojjon. Hiyongo dokkunu bagan tulodon, bana dayok dayika ajai no tenei te. Hiyong committee, mile somiti baneyon, tarayo suguri bagan tuli dedon hiyongor udije. Hala jala jaga age, hono jaga hile no ragadon. Bak somaj baledi hamot angmuli mobak sokpanot lagi agon hamot Arunachalo Changmaune. Hi dhormotto, hormotto, hono hittendi uno nei arar. Sorkarottun bek sujog subide bad guri theleyo nijor attan loi, nijor hormoan loi guri udodon, mujungedi akkodon, puosa Delhi, Bombay, Bangalore poradon, hamot jeyonnoi, sero hitteni goda Bharottanot berele ek hoja Arunachalor mile morot, gabujje gaburi lagot paigoi, satro satri, sramon oi pottonde hi duk, ham guri guri pottonde hi duk, hamot onjul lagi agon, ar tarai Bharotot Changmaunor bobissot, tarai Changma jat ijebe ostitto ba tigi ragebar lai edokke banga banga ghor tuli buro burune hamot lagi theleyo posaunore je poradon jene sene duge hotte sorkaror je citizenship pojjonto nei, tobu madi hodole nei, bagan tuli jene sene posa nadin pudinore poradon Delhi, Bombay, Bangalore, hono jaga bad nei Bharottan. Jindi jede sat Arunachalo guro lagot paigoi. Te senotte bol bola oi udodon ama jador ei hottan. Judiyo bor porong oni oi, bohut duk peyon jodo pode andaror din jeyegoi. Ekku lare lare nijej padon. Pule pule jekke jeyon, idugo local manuchchune hante je badorani heno janon, tonurani heno janon. Changmaunottun sikkon. Changmaune jodi jara tarum habi hubi haji hujai baso bujugot bosobas guribar upojogi gojjon do iyot jagani. Ikko siyeni aro hari lobar sadon, oli dibar sadon Changmaunore. Se hoda holo ei dangor. Ekkan hoda. Sinboyon de? Sinboyon. Agedi hui udu sinboi ko, lude jam dakke tara gorani. Jar jong haje dode tumi? Oi, kisu go putte na tara. Aro ole dun? Aro amare mane urtori, oi. Olabiri? Olabi. No sitte mane. Ei hai. Siji nu jao. Punnobhumir ei adaman omodo dol degongor. Muro dabot jare hoi suguri bane bane boron biron. Tara sibe hoito udi jeyon de ba hoito nei, ekka ngabong. Eh? Gai gai ade oi. Oh, te goran do tuli don ekka. Ajar tajar han oi. Ei dol dingaganottun bor magodon, botta magodon. Je dejchanot jonmo, ama se dejchan oi morono. Ei dejchan honodin no eribo. Ei bor pormi nuo tomar maneyune. Ei se bor manoi, ei se botta manoi magodon naji naji. Ei dejchan iri dong noi uju hoda.